bu deliklerden ve şu kanaldan hava alıyor. Bu çekmece kül temizliğinin yapılması, aynı zamanda şuradan açarak, kısarak ateşin yavaş ilerlemesini sağlayan ve hava almasını sağlayan bir mekanizma, işte bir şey. Önce yana yatık olarak bu çıraları yerleştiriyoruz. Burada biraz şartlar ilkel. Odunları yana koyuyorum. Hani hem kurumayı sağlıyor hem çok çabuk kızışıyor. Önce şunu yakmaya çalışıyorum. Şununla yakmayı deniyorum. Yakıyorum genelde. Gazı açıyorsun. Şu çakmak. Buna bastığında pürmüz ucundan kuvvetli bir ateş veriyor. Bunun ucu çok sıcak oluyor. Değmeyin. Aynı zamanda bunu da başka bir yere değdirmemeye çalışın. Ve bu gaz, propan gaz olduğu için yine ısınmaması gerekiyor. Hani şu mesafelerde falan, şu mesafelerde tutabilirsiniz ama çok bunu içeriye sokmamaya çalışın. Şöyle yapıyorum. Açıyorum, gaz geliyor. Basıyorum, çakmağı yanıyor. Ve sonra şu çıra kısmını, kağıtla çok uğraşmıyorum ama burada bir 3-5 dakika olabildiğince geniş alev alacak gibi yaklaştırıyorum. Çok korkmaya gerek yok ama hani dik, temkinli olmak lazım. Bu şu an tabi sabah temizliği yapılmış falan bir şömine bu. Öncelikle odunlar yanıp ateşler cama yaklaştığında şu cam is oluyor. Çok önemli değil. Sadece ateşin güzel görüntüsünü kapatabilir. O yüzden hani odunlar öne doğru düşerse şuradaki aletlerden maşayı kullanarak odunu arka tarafa itebilirsiniz. Bu biraz 3-5 dakika sürecek. Dolayısıyla o kadar çekmeyeceğim şimdi. Yandıktan sonra tekrar göstereceğim. Evet, ateş biraz daha kendine gelmeye başladı. Bu arada şunu şöyle koyuyorum. Kapanışını göstereyim. Aynı şekilde gazı kapattığında hızla kapanıyor. Buradan ilk başta oksijeni alsın diye şu çekmeceyi çıkartıp şuradan bir kadem aşağı alıyorum. Sonra camı kapatıyoruz. Kilidini de kapatıyorum. Şunu şöyle bir ayarla ileri doğru itmeye başladığında görüyorsunuz zaten. Alttan oksijeni en net aldığı noktada bırakırsanız alev daha güçlü kendine gelecektir. Bir süre sonra bu içindeki duman kalmayacak. Çok net. İçerisi de çok iyi ısınacak. O zaman şu kenarlara koyduğumuz odunları da yine yan çevirerek üzerine koyabilirsiniz. Bundan sonra alevlendikten sonra içerisi çok ciddi sıcaklık veriyor. O zaman da işte üzerine attığınız odun hemen yanıyor çok beklemeden. Tam kıvamı geldiğinde dediğim gibi camı açıyoruz buradan. Tam açtıktan sonra şu çekmeceyi ileriye itebiliyoruz. Şu anda şuna takılıyor. Yani şu haliyle itemiyorsunuz. Ama alev kendine geldikten, artık her şey oturduktan sonra çok hızlı gitmemesi için odunun aynı ısıyı alıyorsunuz çünkü. Sadece bu içeride bir ateş olması gerekiyor. Odunun hızlıca erimesine engel olmak için bu kapağı şuradan açıp, tabii bunu çekerek gördüğünüz gibi takıldık. Bunu düşürüp kapağı açıp iyice sonuna kadar bunu bu sefer kapatıp şuradan oynuyorsunuz bu sefer ateşle, yani hava delikleri. Olayı bu. Bakın geri çektim. Hızlandı. Oksijen akışı hızlandı çünkü. İnşallah üşümezsiniz.